Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun. Bugünkü videomuzda güvenlik alarm sistemleri, güvenlik kameraları ile yapmış olduğum işleri fotoğrafladıktan sonra video haline getirip sizlere sunmuş oluyorum. Bu yapmış olduğum işlerde evlerin güvenlik kameraları, iş yerlerinki, bunları derleyip hazırlayıp sizlerin karşınıza çıktım. İnşallah iyi seyirler dilerim. Teşekkürler.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Soru ve önerilerinizi yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.